Chwała Bogu. Adieu. Fajnie was wszystkich zobaczyć. Ça fait plaisir de vous voir tous. Kościół się napełnia L'église s'est remplie tydzień na tydzień. d'une semaine à l'autre. Jestem trochę zmęczony, Je suis un peu fatiguée, więc będę mówił wolno. donc je vais parler doucement. Dla was to nie jest problemem, Pour vous, ce n'est pas un problème, a dla mnie będzie łatwiej. et pour moi, ça sera plus facile. Spędziliśmy 3 dni z kościołem hiszpańskim. Ces 3 derniers jours, nous avons passé avec l'église hispanique. Ja myślałem, że jak to ostatnim razem był ślub Wiktorii i Sebastiana, La dernière fois, quand il y a eu le mariage de Victoria et Sébastien, to tam dopiero się bawiliśmy. c'est là où on a fêté. Ale 3 dni z Hiszpanami, Mais 3 jours avec les Espagnols, poprzeczka jest coraz wyżej. euh, Poprzeczka jest le barreau. le barreau est de plus en plus haut. Ale chwała Bogu, był fajny czas. Gloire à Dieu, c'était un temps formidable. I przez ostatnie tygodnie, które minęły, Et les dernières semaines qui sont passées, powracamy do tego samego tematu mniej więcej. nous retournons chaque fois au même thème. Mówimy o przeszłości, Nous parlons du passé, o tym, co nas, o naszych pożądliwościach, de nos désirs, o tym, co nas kusi, ce qui nous tente, z czym mamy problemy. avec quoi nous avons des problèmes. A więc dzisiaj chciałem, abyśmy powrócili do fundamentu, Alors aujourd'hui, je voudrais qu'on retourne à la fondation. tego powołani przez wiarę. C'est pour ça le thème c'est appelé par la foi. A więc plan jest prosty. Alors le plan est simple, Wiara, la foi powołanie. et l'appel. Koniec. C'est tout. Do widzenia. Merci, au revoir. Żartuję. Non, Dobra. c'était une blague. Każdy człowiek Chaque personne w coś wierzy. croit en quelque chose. Każdy z nas tutaj zgromadzony Et chaque personne présente ici w coś wierzy. croit en quelque chose. Tak naprawdę całe nasze życie Et en vérité, toute notre vie składa się z takich grup prawd, est composée d'un ensemble de vérités w które wierzymy. en quelles on croit. I mamy nadzieję, Et on a l'espoir że te prawdy nas nigdy nie zawiodą. que ces vérités ne vont pas nous décevoir. Dam wam taki prosty przykład. Je vais vous donner un exemple simple. Ładując telefon, En branchant les téléphones pour qu'ils se chargent, mam wiarę, że się naładuje. j'ai la foi qui va se charger. Ale w praktyce bywa to różnie. Mais en pratique, ça va parfois différemment. I tak samo w naszym życiu Et aussi dans notre vie, są rzeczy, którym jest łatwo uwierzyć, il y a des choses où on peut croire facilement, jak ten telefon, comme par exemple avec le téléphone. ale są rzeczy, którym jest trudniej uwierzyć. Mais il y a aussi des choses où c'est plus difficile à croire. Na przykład to, Par exemple, że mąż faktycznie jutro tą żarówkę wymieni. que ton mari, vraiment, demain, il changera cette ampoule. I wiecie, ten zbiór wierzeń Et vous savez, cet ensemble de croyances jest niezbędny w życiu każdego człowieka. est indispensable dans la vie de chaque personne. Jak mówiliśmy, każdy w coś lub w kogoś wierzy. Comme nous avons dit, chaque personne croit en quelque chose ou en quelqu'un. Na podstawie wierzymy samym sobie. No. Wierzymy dla samych siebie. Et nous croyons nous-mêmes, Wierzymy w siebie. nous croyons en nous-mêmes. Więc to, w co wierzymy, Alors, ce qu'on croit definiuje tym, kim jesteśmy. définit qui nous sommes. A więc w co wierzymy? Alors, on croit. Ja mniej więcej 7 lat temu Moi, il y a plusieurs mois, 7 ans, uwierzyłem w kogoś, j'ai cru en quelqu'un, w coś, en quelque chose, co zmieniło moje życie. qui a changé ma vie. I wierzę w to, że większość z nas Et je crois que la plupart d'entre nous też w to uwierzyło. l'ont cru aussi. W to i w jego. Ils l'ont cru en ça et en lui. Mówię o Biblii, Je parle de la Bible, ale też i o Bogu. mais aussi de Dieu. A więc z czego składa się w to, w co uwierzyłem? Alors, de quoi se compose ce que je crois? Jest tego dużo, Il y a beaucoup de choses, ale skoncentruję się na jednym wersecie, który dla mnie mais je vais me concentrer sur un verset qui, pour moi, streszcza całą tą wiarę. résume cette foi. I ten werset każdy wierzący zna. Et ce verset, chaque personne croyant connaît. Jana 3,16. Jean 3,16. Albowiem Bóg tak umiłował świat, Car Dieu a tant aimé le monde że Syna swego jednorodzonego dał, qu'il a donné son Fils unique, aby każdy, kto w Niego wierzył, afin quiconque en croit en nie lui zginął, ale miał życie wieczne. ne périsse pas, mais qui ait la vie éternelle. I chcemy, abyśmy z tego zdania, z tego wersetu wyjęli 2 elementy.
Je voudrais de cette phrase en tirer deux éléments. Ale powiem, wiara składa się z tego, Alors, la foi est composée de że wierzymy w istnienie Boga, que nous croyons en l'existence de Dieu który nas stworzył, qui nous a créés. stworzył świat, który nas otacza Il a créé le monde qui nous entoure i że posłał swojego Syna, et qu'il a envoyé son Fils unique, Jezusa Chrystusa, Jésus-Christ, po to, aby każdy, kto w Niego uwierzył, pour que chaque personne qui croit en lui miał życie wieczne. ait la vie éternelle. Dla mnie wiara ma dwa oblicza. Pour moi, la foi a deux faces. Jedno jest logiczne, Une face est logique a drugie jest trochę irracjonalne. et l'autre irrationnelle. Chciałem, abyście ze mną to odkryli dzisiaj. Et je voudrais que vous découvrez ça avec moi aujourd'hui. Otwórzmy list do Rzymian, Nous allons ouvrir la lettre aux Romains, pierwszy rozdział, premier chapitre, od 19 do 21 wersetu. à partir du verset 19 jusqu'au 21. Gdyż to, że On istnieje, jest dla nich oczywiste. Bóg sam pozwolił im ślady swojej obecności. Jego niewidzialna istota to jest wieczna moc i boskość od stworzenia świata, przemawia w Jego dziełach. Wyraźnych przecież i widocznych, tak że nie mają wymówki. Poznali zatem Boga. Car ce qu'on peut connaître de Dieu est évident pour eux, puisque Dieu le leur a fait connaître. En effet, la perfection invisible de Dieu, sa puissance éternelle et sa divinité se voient depuis la création du monde. Elles se comprennent par ce qu'il a fait. Ils sont donc inexcusables, puisque tout en connaissant Dieu, ils ne lui ont pas donné la gloire qu'il méritait autant que Dieu. Ten werset mówi o tym, Ce verset nous dit que że możemy dostrzec Boga w tym, co nas otacza, qu'on peut voir Dieu dans ce qui nous entoure, w tym, co stworzył. dans ce qu'il a créé. Kiedy garncarz robi garnek, Et quand un potier fait un pot, to jego charakter i jego doświadczenie alors son caractère et son expérience przejawia się w tym, co stworzył. se montrent dans ce qu'il a créé. I tak samo jest z Bogiem. Et c'est pareil avec Dieu. Patrząc na świat, który stworzył En regardant le monde qu'il a créé i nas, et nous, jesteśmy w stanie dostrzec w nim Boga. on peut y voir Dieu. Ale to od nas zależy, Mais ça dépend de nous, czy go chcemy obejrzeć albo nie chcemy. est-ce qu'on veut le voir ou pas. Ale słowo mówi wyraźnie, że widzimy go. Mais la parole le dit clairement qu'on le voit. I tutaj moje doświadczenie chemika się wreszcie do czegoś przyda. Et ici, mon expérience d'un chimicien peut servir à quelque chose. Nigdy was tym nie męczyłem. Je vous ai jamais embêté avec ça, Bo wiem, że to jest trudne. car je sais que c'est difficile. Niektórzy nie lubią matematyki, fizyki, biologii. Il y a des gens qui n'aiment pas maths, chimie et biologie, Ale raz się mi przyda. mais pour une fois, ça va me servir. Wiecie, że gdyby Ziemia leżała kilka kilometrów dalej albo bliżej od Słońca, to by nie istniała. Vous savez que si la Terre était quelques kilomètres plus près ou plus loin du Soleil, elle n'existerait pas. To jest kwestia kilku kilometrów. C'est une question de quelques kilomètres. Wiecie, że gdyby interakcje między molekułami, tu jest skomplikowane, Vous savez, si les interactions entre les molécules byłyby silniejsze albo lekko mocniejsze, auraient été plus fortes ou plus faibles, to nasze ciała, to co nas otacza, nie mogłoby istnieć. alors nos corps et tout ce qui nous entoure ne pourraient pas exister. Nasze ciało jest tak skomplikowane, Notre corps est tellement compliqué że więcej o nim nie wiemy niż wiemy. qu'il y a plus de choses qu'on ne connaît pas qu'on connaît. I temu jeszcze mamy pracę. Et c'est pour ça que nous avons encore du travail. My jako chemicy, biolodzy, fizycy. Nous, autant de chimiciens. A więc to, co nas otacza, Alors, ce qui nous entoure świadczy o tym, jakim jest Bóg. témoigne de ce que Dieu est. I większość ludzi myśli, że zagłębiając się w nauki ścisłe, Et la plupart des gens pensent qu'en étudiant les sciences, tracimy wiarę w Boga. nous perdons la foi en Dieu. W moim przypadku, Mais dans mon cas, w przypadku większości naukowców, et dans la plupart des cas des hommes de jest science, odwrotnie. C'est à l'envers. Tym bardziej zagłębiamy się w ten świat Au plus on approfondit ce monde i w to, jak on jest stworzony, et comment il est créé, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, au plus on se rend compte że nie mogło to być przypadkiem. que ça n'a pas pu être un hasard, Bo jest to tak skonstruowane, car c'est construit tellement jak w szwajcarskim zegarku. bien comme dans une montre de Suisse. Wszystko działa jak powinno. Tout marche comme il faut. Wszystko jest na tym miejscu, na którym powinno być. Tout est là où il faut.
I wiecie, to jest trochę jak z puzzlami. Et vous savez, c'est comme un puzzle. Kiedy przechodzimy koło ułożonych puzli, Quand on passe à côté d'un puzzle qui est déjà fait, nigdy nam nie przyjdzie nawet przez myśl, jamais on va croire że same się ułożyły. que ça s'est fait tout seul. Ale kiedy widzimy ten świat, Mais quand on voit ce monde, myślimy, że samo z siebie się tak zrobiło. on peut croire que c'est devenu comme ça tout seul. Takie osoby, które tak wierzą, Et les personnes qui croient ainsi, jestem ciekaw, jak układają puzzle. je me demande comment ils font un puzzle. I tak samo jak układa się puzzle, Et pareil, quand on fait un puzzle, tak samo Bóg stworzył świat. c'est ainsi que Dieu a créé le monde. Ta część pasuje tu, a nie gdzieś indziej. Cette partie appartient ici et pas ailleurs. Ale w wierze jest ta druga strona, taka bardziej irracjonalna. Mais je crois aussi qu'il y a une deuxième face un peu plus irrationnelle, Taka trudniejsza do zrozumienia, plus difficile à których comprendre, nie możemy udowodnić na podstawie tego, co widzimy où on ne peut pas le voir swoimi oczami. avec nos propres yeux. Pomniejsze to, że wiara, wiara w to, Alors la foi en cela, że pewnego dnia przyszedł na świat que un jour il est venu au monde, Jezus Chrystus, Jésus-Christ, po to, aby odkupić to, pour racheter co zostało zgubione. ce qui a été perdu. Nie wiem czemu, ale kiedy miałem 15 lat, Je ne sais pas pourquoi, mais quand j'avais 15 ans, było mi bardzo trudno w to uwierzyć. il m'était très difficile d'y croire. Dlatego, że oprócz Biblii Car à part la Bible, nie możemy tego zobaczyć. on ne peut pas le voir. Jeśli nie usłyszymy, Si on l'entend pas, to byśmy o tym nie wiedzieli. alors on va pas le savoir. I o tym mówi Rzymian, 10 rozdział Rzymian, 9 werset. Et de cela qui parle la lettre aux Romains, chapitre 10, verset 9, O tej właśnie wierze. de cette foi. Bóg, jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Si tu reconnais publiquement avec ta bouche que Jésus est le Seigneur, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité, tu seras sauvé. A więc jak zrobić, jeśli wychodząc z tego budynku, Alors comment faire si en sortant de ce bâtiment, nie wiedząc, że Jezus istnieje, sans savoir que Jésus existe, masz w Niego uwierzyć? tu peux y croire? I na to Biblia daje nam odpowiedź. Et c'est pour ça la Bible nous donne une réponse, Bo w tym samym miejscu, car au même endroit, 2-3 wersety dalej, deux ou trois versets plus loin, więc werset 14-17, le verset 14 et 17, czytamy to, co następuje. nous lisons. Ale jak mają wzywać tego, w którego nie uwierzyli? A jak mają uwierzyć w tego, o którym nie słyszeli? A jak usłyszeć, jeśli nie ma tego, które zwiastuje? Comment donc feront-ils appel à celui qu'ils n'ont pas cru? Comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler? Et comment entendront-ils parler de lui si personne ne l'annonce? I werset 17. Le verset 17. Wiara tedy ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Chrystusowe. Ainsi la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. A więc ta wiara, która jest bardziej irracjonalna, Alors cette foi qui est plus irrationnelle bierze się ze słuchania Słowa Bożego. vient de l'écoute de la parole de Dieu. A Słowem Bożym Et la parole de Dieu, jest Biblia. c'est la Bible. A więc tak naprawdę Paweł mógł napisać, Donc en vérité, Paul aurait pu écrire że wiara bierze się z czytania. que la foi vient de la lecture. Bo to, co mówił Jezus, Car ce que Jésus disait zostało zapisane w Nowym Testamencie. est écrit dans le Nouveau Testament. Ale na tym się nie kończy, Mais ce n'est pas la fin, bo wiara bierze się ze słuchania, car la foi vient de l'écoute, ale jest potwierdzana czynami, mais elle est confirmée par le fait, cudami, avec des miracles, znakami. avec des signes, To wszystko, et tout ça, co Bóg czyni przez nas. ce que Dieu fait à travers de nous. I o tym czytamy w liście do Hebrajczyków. Et de ça, nous lisons dans la lettre aux Hébreux. Najpierw było ono zwiastowane przez Pana, a potem potwierdzone nam przez tych, którzy słyszeli. A Bóg poręczył je również znakami i cudami i różnorodnymi, niezwykłymi czynami oraz darami Ducha Świętego według swojej woli. List do Hebrajczyków, 2 rozdział, werset 3 i 4. Donc nous allons lire le deuxième chapitre, versets 3 et 4. Comment échapperons-nous si nous négligeons un si grand salut
Ce salut annoncé d'abord par les seigneurs nous a été confirmé par ceux qui l'ont entendu. Dieu a appuyé leur témoignage par des signes, de prodiges et de divers miracles, ainsi que par le don du Saint-Esprit distribué conformément à sa volonté. I to jest proste do zrozumienia. Et c'est facile à comprendre. Kiedy byłem mały, Quand j'étais petit, rodzice mówili mi, że istnieje taka osoba, mes parents disaient qu'il existe une personne jak wróżka zębuszka. comme une fée des dents. I dopóki nie zobaczyłem, jak położyli pieniądze pod poduszką, Et jusque ce que je n'ai pas vu comment ils mettaient l'argent sous mon oreiller, to w to wierzyłem. alors j'y croyais. Tak samo jak z pociągami w Belgii. Mais c'est pareil comme avec des trains en Masz Belgique. ufność, że będą na czas. Tu crois qu'ils vont arriver à l'heure, Ale kiedy się spóźnią raz, drugi i trzeci, mais quand ils sont en retard une, deux, trois fois, to już w to nie wierzysz. tu arrêtes d'y croire. I tak samo jest z wiarą z Boga. Et c'est pareil avec la foi en Dieu. Wiara rodzi się ze słuchania, La foi naît par l'écoute, ale musi być potwierdzona czynami i znakami. mais doit être confirmée avec des faits et des signes. I dlatego tam, gdzie szedł Jezus i głosił Ewangelię, Alors partout où Jésus allait et il prêchait l'évangile, po pierwsze świadczył je swoim własnym życiem, tout d'abord il témoignait avec sa propre vie, a do tego dodawał znaki i cuda et en plus il y avait des signes et des miracles na niebie i na ziemi. dans le ciel et sur la terre. I to wszystko rodziło i budowało wiarę w tych ludziach. Et tout ça faisait naître la foi dans ces gens. Ale wiecie, wiarę można budować na różnej podstawie. Mais vous savez, on peut construire la foi sur de différentes bases. Ta siostra mówiła mi, że bardzo lubi przykłady wizualne, Il y a une sœur qui m'a dit qu'elle aime bien des exemples visuels. więc wyszyliwym się i taki znalazłem. Alors j'en ai trouvé un. To jest trochę jak budowa domu C'est comme une construction d'une maison naprzeciwko ogromnej ściany, en face d'un grand mur której nie jesteśmy w stanie sami przeskoczyć. qu'on n'est pas capable de traverser nous-mêmes. Wiemy, że za tą ścianą Et nous savons que derrière ce mur, jest coś niesamowitego. il y a quelque chose d'incroyable. I chcielibyśmy tego dostrzec. Et on voudrait le voir. I tam stoi taki stary architekt. Et là-bas, il y a un vieux architecte. Wiecie, Polacy są dobrzy w budowie. Vous savez, les Polonais sont forts dans la construction. To jest, na przykład jest najlepszy. Alors cet exemple est bon. I ten architekt dokładnie wie, jak ten dom zbudować. Et cet architecte, il sait vraiment comment construire cette maison. I teraz możemy albo go posłuchać Et maintenant, soit on peut l'écouter i zacząć budować ten dom, et commencer à construire cette maison, które zajmie trochę czasu, et que ça va prendre un peu de temps trudu, et des efforts. wysiłku. Des efforts. Może będzie padał deszcz, może będzie grad, Il va peut-être pleuvoir, il fera mauvais peut-être. a więc na pewno nie będzie łatwo. Alors ça sera pas facile. Ale stopień po stopniu ten dom budować. Mais pas à pas, on va continuer à construire. Można budować ten dom Et on peut construire cette maison o własnych siłach avec nos propres forces, i nie słuchać architekta. sans écouter l'architecte. Ja wiem lepiej, Moi, je sais mieux. ja se poradzę. Je vais me débrouiller. I faktycznie ten dom zaczniesz budować. Et bien sûr, tu vas commencer à construire cette maison. Ale przyjdzie dzień, Mais il y aura un jour qui viendra kiedy on się zawali. quand il va s'effondrer. Bo nie posłuchałeś rad architekta. Car tu n'as pas écouté Bo les on conseils d'architecte. Bo on wiedział, Car il savait jaka ta ziemia jest comment est ce terrain i jakie fundamenty trzeba et wybudować. quelle fondation il faut y mettre. Możesz domu w ogóle nie budować. Tu peux aussi ne pas construire la maison Przez bojaźń, przez strach, parce que tu as peur że za tym murem nie ma nic dobrego. que derrière ce mur, il n'y a rien de bon. Wtedy schowasz się Alors là, tu vas te cacher i sam będziesz czekał. et tu vas attendre. Albo Soit, możesz być leniwy soit tu peux être fainéant i nie budować swojego domu. et ne pas construire ta Ale maison, pójść do sąsiadów mais aller chez le voisin i od czasu do czasu et de temps en temps, obejrzeć, co jest za murem. regarder ce qu'il y a derrière ce mur. Ale nigdy Mais jamais, nie będziesz oglądał go cały dzień. tu ne pourras pas le regarder toute la journée. Będziesz mógł przyjść na chwilę, Tu pourras venir pour un petit moment, zobaczyć voir i tylko wrócić do twojego domu, et retourner dans ta propre maison którego nie masz. que tu n'as pas. I taka jest wiara. Et c'est ça la foi. Wiarę można budować na strachu, La foi, on peut construire sur la peur przed sądem, de jugement, przed śmiercią, de la mort, przed innymi, des autres. ale taka wiara ciebie nie zbuduje. Mais cette foi ne va pas te construire, Bo przyjdzie dzień, car il y aura un jour qui viendra kiedy ten strach minie, que la peur passera a ty zobaczysz, et toi tu verras że nie masz domu, que tu n'as pas de maison, nie masz gdzie się schować que tu n'as pas endroit à te cacher i gdzie czuć się wygodnie.
et où tu peux te sentir bien. Wiarę możesz budować na świadectwach innych ludzi. Tu peux construire ta foi sur le témoignage des autres personnes, Tylko na świadectwach innych ludzi. seulement sur le témoignage Taka des autres. wiara działa na krótki dystans. Et cette foi marche pour un petit moment. Bo jeśli nie będzie świadectw, Car s'il n'y en aura pas de témoignages, to będziesz stał w miejscu. alors tu seras dans le même endroit. I będziesz tylko czekał, aż ktoś da ci świadectwo. Et tu vas juste attendre que quelqu'un te donne le témoignage. Ale sam z tego nie skorzystasz. Mais toi, tu vas pas en profiter, Bo to nie będzie twoje świadectwo. car ça sera pas ton témoignage. Wiarę można budować na tym, że ja coś chcę. On peut aussi construire la foi parce que je veux quelque chose. Bo ja chcę, żeby Bóg mnie błogosławił. Je veux que Dieu me bénisse. Oczekując w kółko coś od Boga. En attendant tout le temps quelque chose de Dieu. Budujesz dom nie na tym, co Bóg od ciebie chce. Tu construis ta maison pas sur ce que Dieu demande de toi, Tak jak On chce się poprowadzić. comme lui il veut, Ale jak ty to chcesz. mais comme toi tu veux. Jest ten mądry budowlaniec. Jest ten mądry budowlaniec, Et il y a ce constructeur qui est sage, który poświęca czas qui met son temps na słuchanie architekta pour écouter l'architecte i stosowanie jego rad. et agir selon ses conseils. Tu trochę dalej, Ici un peu plus loin, tu trochę wyżej. ici un peu plus Taki dom wymaga dużo pracy, Et cette maison demande beaucoup de travail, czasu, le temps, starań, des efforts, ale jest na dłuższą metę. mais ça va durer plus longtemps. Bo kiedy wybudujesz dom, Car quand tu vas construire la maison, będziesz w stanie od rana do wieczora tu pourras du matin au soir oglądać to, co jest za ścianą. regarder ce qu'il y a derrière ce mur. To, co architekt wie, co jest za ścianą. Ce que l'architecte sait ce qu'il y a derrière le mur. Radość, La joie, szczęście, le bonheur, wolność. la liberté. To wszystko jest to, co jest za tą ścianą. C'est tout ce qu'il y a derrière ce mur. I jedyne to, co nas od tej ściany oddziela, Et tout ce qui nous sépare to jest chęci, de voir ce qu'il y a derrière le mur, c'est les envies. aby nasze życie się zmieniło. Que notre vie change. Powiedzmy, że mamy tą wiarę. Disons que nous avons la foi. Czy na tym ona się kończy? Est-ce qu'elle s'arrête là? Czy po prostu wierzymy w coś? Ou tout simplement nous croyons en quelque chose? Co z tego, że mówimy, że wierzymy, Même si on dit qu'on croit, jeśli nasze życie nie idzie z tym, w co wierzymy? si et notre vie ne suit pas ce qu'on croit. Co z tego, że ufam swojej dziewczynie, Et quoi, même si je fais confiance à ma copine, jeśli co 5 sekund sprawdzam jej telefon? si tous les 5 secondes je dois vérifier son téléphone, Czy jest to znak ufności, est-ce que c'est un signe de confiance, wiary w nią? la foi en elle? To trochę jak ludzie, którzy mówią, jestem wierzący, ale nie praktykujący. C'est un peu comme les gens qui disent je suis croyant mais pas pratiquant. Czy te rzeczy można oddzielać? Est-ce qu'on peut séparer ces deux choses? Nie. Non. I nawet Jakub o tym mówi. Et même Jacques en parle W swoim liście dans sa lettre. mówi o tym bardzo wyraźnie. Il le dit très clairement W drugim rozdziale dans le chapitre 2. i on nam zadaje to samo pytanie. Il nous pose la même question. 14 werset. Verset 14. Co za pożytek, drodzy bracia, gdy ktoś twierdzi, że ma wiarę, a nie idą za tym uczynki? Czy taka wiara może go zbawić? Mes frères et sœurs, que sert-il à quelqu'un de dire qu'il a la foi s'il n'a pas les œuvres? La foi peut-elle le sauver? I odpowiedź mamy w 17 wersecie. Et nous avons la réponse dans le verset 17. Podobnie z wiarą, Il en va de même pour la foi. jeśli nie towarzyszą jej uczynki, Si elle n'a pas les œuvres, martwa jest taka wiara. elle est morte en elle-même. Jeśli faktycznie w coś wierzymy, Si nous croyons vraiment en quelque chose, to ta wiara definiuje tym, kim jesteśmy. alors cette foi définit qui nous sommes. Nie mówimy, że... Powiem tak. Wiemy, że wierzymy w coś. Nous savons que nous croyons en quelque chose Wtedy, kiedy to, co robimy, quand ce que nous faisons pokazuje w to, co wierzymy, montre ce que nous croyons a nie odwrotnie. et pas à l'envers. Na podstawie owoców Sur la base de fruits, wiemy, jakie jest drzewo. nous savons comment est l'arbre. Jeśli stoi tutaj drzewo koło mnie, takie wirtualne, S'il y avait ici une arbre à côté de moi, to miałem hologram, to bym taki zrobił. une arbre virtuelle, Jeśli ktoś mi mówi, to jest jabłko, jabłoń, et si quelqu'un me disait c'est a pomie. un pommier, Póki jabłek nie zobaczę, tant que je ne vais pas avoir de pommes, dla mnie to będzie gruszka. pour moi ça serait le poirier. Ale kiedy zobaczę jabłka, Mais quand je verrai le pomme, wtedy będę wiedział, alors je saurai że to jest
Jabłecznik? Nie, tak? Jabłoń. Jabłecznik to ciasto. Là, je saurais que c'est un pommier. Jeszcze inni Et les autres mówią, jestem wierzący disent, je suis croyant i chodzę do kościoła. et je vais à l'église. I myślę, że są lepsi od tych, Et ils croient qu'ils sont meilleurs que co wierzą, ceux qui croient, ale nie praktykują. mais qui ne pratiquent pas. Ale czy o takich uczynkach mówił Jakub? Mais est-ce que de ces œuvres parlait Jacques? Myślę, że jeśli ktoś uważa, Je pense que s'il y a quelqu'un qui pense że Bóg posłał swojego Syna na śmierć, que Dieu a envoyé son Fils à la croix po to, abyśmy my mogli grzać krzesełka w niedzielę, pour que nous puissions chauffer nos chaises dimanche à l'église, tak jakby to powiedział po francusku, et je pourrais dire en français, ile a ty dla plaki. myli się całkowicie. Bo nie po to Bóg posłał swojego Syna, Car ce n'est pas pour ça que Dieu a envoyé son Fils, abyśmy my co niedzielę przechodzili do kościoła. pour que nous puissions venir chaque dimanche à l'église. Chodzenie do kościoła nie jest złe, Aller à l'église n'est pas mauvais, ale zamiast chodzić do kościoła, mais au lieu d'aller à l'église, bądźmy częścią kościoła. soyons une partie de l'église. Bo chodzenie do kościoła Car aller à l'église do niczego cię nie zobowiązuje. ne t'oblige à rien, Ale być częścią kościoła mais être une partie de l'église, wymaga pracy. ça demande du travail. A więc do czego jesteśmy powołani? Alors, à quoi nous sommes appelés Przez wiarę, par la foi? do czego Bóg nas powołał. Pourquoi Dieu nous appelle? Jesteśmy powołani do tego, Nous sommes appelés aby nie chodzić do kościoła, pour ne pas aller à l'église, ale aby świadczyć Chrystusem wszędzie, gdzie będziemy. mais pour témoigner de Jésus partout où nous sommes. Nie tylko w czterech murach, Pas seulement entre les quatre murs, ale gdziekolwiek pójdziemy. mais partout où nous irons. I o tym mówi właśnie, wrócimy do tego wersetu, do 14 wersetu 10 rozdziału listu do Rzymian, ten, Donc- który czytaliśmy. Nous allons retourner au verset 14, chapitre 10, la lettre aux Romains. Bo jak mają uzywać tego, którego nie uwierzyli? A jak mają uwierzyć, skoro nie usłyszeli? A jak mają usłyszeć, skoro nikogo nie było posłane? Comment donc faire appel à celui qui n'ont pas cru? Et comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler? Et comment entendront-ils parler de lui si personne ne l'annonce? Wiara nie jest egoistyczna. La foi n'est pas égoïstique. Gdyby Chrystus był egoistyczny, Si Christ était ainsi, to by nie umarł za nas na krzyżu. il n'aurait pas mouru pour nous à la croix. Jest to największy przykład C'est un exemple le plus grand dzielenia się z innymi. de partager avec les autres. Bo pomimo to, że nie zasłużyliśmy, Car même si on n'a pas mérité, On zrobił pierwszy krok w naszą stronę. il a fait le premier pas vers nous. A więc jeśli jesteśmy powołani przez Chrystusa, Alors si nous sommes appelés par a Jésus-Christ, każdy, kto wierzy, jest powołany et chaque personne qui croit est appelée do tego, aby zwiastować dobrą nowinę. pour prêcher la bonne évangile, Aby zwiastować tym, co nie usłyszeli. pour prêcher à ceux qui n'ont pas entendu. Wiecie, bo jest takie zdanie, które już kilka razy w tym kościele było mówione. Vous savez, il y a une phrase qui a été déjà dite plusieurs fois à cette église. Głoś Ewangelię wszędzie, Prêche l'évangile partout, a jak trzeba, to użyj słów. et s'il faut, utilise des mots. Nie chodzi o to, aby nie mówić o Chrystusie, Il ne s'agit pas de ne pas parler de Jésus-Christ, ale zamiast mówić w nim w teorii, mais au lieu d'en parler dans la théorie, pokaż go swoim życiem. montre-le avec ta vie. Ile przykładów już mieliśmy od naszego pastora, Combien d'exemples nous avons eu déjà de notre że pasteur on nie musiał głosić Ewangelii, qu'il n'a pas dû prêcher l'évangile. ale ludzie sami z siebie widzieli, że jest inny. Mais les gens, ils voyaient d'eux-mêmes qu'il est différent. Czy to w sklepie, Dans un marché czy to w pracy, ou au travail albo nawet w kościele. ou même à l'église. Był pastorem nawet przed tym, jak był nim oficjalnie. Il a déjà été pasteur même avant qu'il soit ordonné. Bo to, w co wierzymy, Car ce qu'on croit powinno być stylem naszego życia. doit être le style de notre vie. I o tym też często mówimy. Et on en parle souvent. Mówimy, że modlitwa to jest styl życia. Nous disons que la prière, c'est un style de vie. Powołanie to jest styl życia. L'appel, c'est un style de vie. To wszystko, co jest złączone z wiarą, Tout ce qui est rassemblé avec la foi powinno być stylem życia, devrait être un style de vie. a nie tylko czymś zapisanym w jakiejś książce. Et pas seulement quelque chose écrit dans un bouquin. I do tego zostaliśmy powołani Et vous avez été appelés pour ça, przez samego Chrystusa.
par Jésus-Christ. W Ewangelii Marka, Nous allons retourner dans l'évangile de Marc. pod koniec życia Chrystusa, À la fin de la vie de Jésus, nie, już po ukrzyżowaniu. après la crucifixion. A nie, okej, Marka, nie, dobra, okej. To jeszcze jak Jezus żył, C'était avant que Jésus est mort. 15. I powiedział im, Il leur a dit, idźcie naśladowcy, idźcie do najdalszych zakątków świata i głoście tam dobrą nowinę wszystkim bez wyjątku. Kto uwierzy i zostanie ochrzczony, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym natomiast, którzy uwierzą, towarzyszyć będą takie znaki. W moim imieniu będą wyganiać demony, będą mówić nowymi językami, w swoje ręce brać będą węże, a gdy nawet coś trującego wypiliby, na pewno im nie zaszkodzi. Na chorych będą kłaść ręce, a ci będą uzdrawiani. donc c'est Marc 16, 15, 18, et il leur dit, allez dans le monde entier, proclamez l'évangile à tous les hommes. Celui qui croira et sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. I teraz zróbmy połączenie z tym, co było na początku. Voici les signes miraculeux qui l'accompagneront, ceux qui l'auront cru en mon nom. Ils chasseront des démons, ils parleront le langue nouvelle, ils saisiront les serpents venimeux, et s'il leur arrive de boire un poison mortel, ça ne leur causera aucun mal. Ils imposeront la main sur de malades et ceux-ci seront guéris. Dziękuję. Merci. I teraz zróbmy połączenie z tym, co było na początku. Et maintenant, faisons un lien avec ce qui était au début. Wiara rodzi się ze słuchania. La foi naît par l'écoute. Potwierdzana jest znakami i cudami. Elle est confirmée par des signes et des miracles. Czy rozumiecie, dlaczego tak ważne jest, Est-ce que vous comprenez pourquoi c'est si important aby nasze życie było zgodne z naszą wiarą? pour que notre vie soit en accord avec notre foi? Bo tutaj Jezus mówi, Car aujourd'hui, car ici Jésus dit, kto wierzy qui croit i będzie robił swoje powołanie, et il fera son appel, będzie widział znaki i cuda. il verra des signes et des miracles. Czyli sam będzie sobie potwierdzał swoją wiarę. Alors par lui-même, il va se confirmer sa propre foi. Nie musi czekać, aż ktoś w kościele się podzieli świadectwem, Tu ne dois pas attendre que quelqu'un à l'église va partager son témoignage, ale twoim własnym życiem mais avec ta propre vie, będziesz potwierdzał to, w co wierzysz. tu vas confirmer ce que tu crois. Ostatnio byłem na obozie, Dernièrement, j'étais à un campus, tutaj niedaleko Louvain-la-Neuve. pas loin d'ici, à Louvain-la-Neuve. Zdało się takim, powiem, Bożym przypadkiem. C'était un hasard de Dieu. I przed tym obozem miałem taki czas, powiedzmy, takiej suszy. Et avant ce campus, j'avais un temps un peu mou. Zadawałem sobie pytania, Je me posais des questions. czy to, co robię, ma realnie sens? Est-ce que ce que je fais a un sens? Czy zostałem powołany do tego, żeby śpiewać w kościele, przychodzić i tak dalej, i tak dalej? Est-ce que j'étais vraiment appelée à chanter à l'église et venir, etc. W ogóle co tutaj robię? Qu'est-ce que je fais ici? Taki kryzys wieku średniego. J'ai eu une crise. Tak w młodym wieku, nie? Oui. No i miałem okazję być na tym obozie. Et donc j'ai eu l'occasion d'être à ces campus. I tam spotkałem różne dzieci Et là, je rencontrais de différents enfants, z różnych rodzin, de différentes familles, z różnych otoczeń. de différents entourages. I nie wiedziałem, że dzieci w Belgii Je ne savais pas que les enfants en Belgique mogą mieć aż tak poważne problemy. peuvent avoir des problèmes aussi graves. I dnie mijały, kiedy rozmawialiśmy razem. Et il y avait des jours qui passaient où on parlait ensemble. Wiecie, na każdym obozie jest taka grupa takich rozbójników. Vous savez, à chaque campus, il y a toujours un groupe de petits embêteurs De petits embêteurs, comme ça. Którzy zaczepiały i patrzył, gdzie są te granice wytrzymałości liderów, nie? qui essayent de voir jusqu'où on peut aller pour voir les limites. Ale często są te dzieci, Mais souvent, ces enfants, które najbardziej potrzebują rozmowy. c'est des enfants qui ont besoin le plus de parler. I rozmawiając z nimi, Et j'en ai parlé avec. Bóg przypomniał mi Et Dieu m'a rappelé to, do czego zostałem powołany. pourquoi j'ai été appelé. To, do czego każdy z nas został powołany. Pourquoi chaque personne a été appelée. Pomagać tym, Et którzy sobie nie radzą.
aider à ceux qui s'en sortent pas. Słuchać tych, których nikt nie chce słuchać. Écouter ceux que personne ne veut écouter. Modlić się o tych, którzy potrzebują pomocy, Prier pour ceux qui ont besoin de l'aide, bo w domu jej nie mają. car à la maison, ils en ont Bo pas. czasem w kościołach jej nie mają. Parce que parfois, même à l'église, il y en a pas. I dużo z tych dzieci, które tam były, Et beaucoup de ces enfants qui étaient présents rozmawiały otwarcie z nami, parlaient ouvertement avec nous, bo wiedziały, że zobaczą nas raz albo dwa i to wszystko. car ils savaient ils vont nous voir une ou deux fois et c'est tout. Bo większość z nas już nie zobaczy ich później, Car la plupart d'entre nous ne le verraient plus. chyba że na obozach. Peut-être sur un campus. Ale te 5 dni z tymi dziećmi, Mais ces 5 jours passés avec ces enfants te obozy, które kiedyś robiłem, et ces campus que je faisais avant przypomniało mi to, do czego zostaliśmy wszyscy powołani. m'ont rappelé pourquoi on a tous été appelés. I naprawdę dzieci mają ciężko. Et vraiment, les enfants ont dur. A kiedy rozmawiasz z nimi, Et que quand tu en parles avec, kiedy mówią, że w domu jest trudno et quand ils te disent qu'à la maison c'est difficile, i kiedy wiesz, co się dzieje w domu, et quand tu sais ce qui se passe à la maison, to kiedy musisz się oddać ostatniego dnia obozu alors quand tu dois les rendre, ces enfants, le dernier jour du campus, tym rodzicom, o których oni ci mówili, à ces parents dont ils t'ont parlé, to ty ich nie chcesz oddawać. alors tu ne veux pas les rendre. Bo wiesz, co będą mieli w domu, kiedy wrócą. Car tu sais ce qui va se passer à la maison quand ils Były vont tam rentrer. dzieci, które rodzice nie byli wierzący Il y avait là-bas des enfants que le parent n'était pas croyant i płakali, et ils pleuraient bo wiedzieli, że wracając do domu, car ils savaient qu'en rentrant à la maison, rodzice nawet nie zapytają się o tym, jak było na obozie. le parent ne vont même pas poser la question comment ça s'est passé au campus. I do takich ludzi zostaliśmy powołani. Et c'est pour des gens ainsi que nous avons été appelés. Po to Chrystus umarł na krzyżu. C'est pour ça que Jésus est mort sur la croix. I to, żeby robić uczynki, które idą z wiarą, Et pour pouvoir faire les œuvres qui suivent la foi, jest też po to, jest też po to, tu es pour, aby nasze życie było zgodne z naszą wiarą. c'est pour que notre vie soit d'accord avec notre foi. Bo jeśli tej zgodności nie ma, Car s'il n'y a pas cet accord, to żyjemy w rozdwojeniu. alors nous vivons dans des accords. I nie możemy kształtować naszej wiary. Et on ne peut pas former notre foi. I stoimy w miejscu. Et nous sommes cloués sur place. I żyjemy między rozdwojeniem między światem a Bogiem. Et nous vivons en désaccord entre le monde et le Dieu. Tak jak mówi Jakub w swoim liście, jak wiatr miotany, jak fale miotane przez wiatr. Comme Jacques dit dans sa lettre, comme les vagues qui sont soulevées et agitées par le vent. I większość naszych życiowych problemów Et la plupart de nos problèmes de vie pochodzi z tego rozdwojenia. vient de ces désaccords. A te rozdwojenie pochodzi z tego, Et ce désaccord vient że nie robimy tego, du fait qu'on ne fait pas do czego zostaliśmy powołani. pour ce que Dieu nous a appelés. I kręcimy się w kółko. Et nous tournons en rond. Bo to, że mamy problemy, Car le fait qu'on a des problèmes, nasza wiara jest słabsza, notre foi est faible, jeszcze mniej wchodzimy w powołanie, alors on ne rentre pas dans l'appel, nie ma znaków i cudów, il n'y a pas des signes de miracles, wiara upada, la foi tombe, są problemy il y a des problèmes i kręcimy się w kółko. et on tourne autour. I nie wyjdziemy z tego kółka, Et nous n'allons pas en sortir póki nie wykonamy tego, do czego zostaliśmy powołani. tant que nous n'allons pas faire ce que Dieu nous demande de faire. Często obwiniamy Boga, Souvent, on accuse Dieu za to, co dzieje się w naszym życiu. pour ce qui arrive dans notre vie. Ale mogę wam powiedzieć z własnego doświadczenia, Mais je peux vous dire de ma propre expérience że zazwyczaj problem leży w nas. que la plupart du temps, le problème est en nous. Bo wiara się dobrze zaczęła, Car la foi a bien commencé, ale powracając do przeszłości, mais en faisant un pas en arrière, rozdwajamy się. nous sommes en désaccord, Ale wtedy było fajnie. comme c'était bien avant. I zapominamy o tym, Et nous oublions, od czego Chrystus nas uwolnił. nous oublions de quoi Jésus nous a libérés. Aby być wolnym od przeszłości, Pour être libérés du passé, jak od każdego problemu w naszym życiu, comme pour chaque problème dans notre vie, trzeba tego chcieć. il faut le vouloir. Jak to się mówi, dla chcącego nic trudnego. Comme on dit, pour celui qui veut, il n'y a rien de difficile. Bo jeśli nie chcesz, Car si tu ne veux pas,
Duch Święty na chama za kołnierz się nie wyciągnie. L'Esprit Saint ne va pas te forcer. On chce nam pomóc. Il veut nous aider. Bóg ze swojej strony już zrobił wszystko, co mógł zrobić. Dieu, de son côté, il a déjà fait tout ce qu'il pouvait. Poświęcił swojego Syna, Il a sacrifié son Fils aby każdy z nas pour que chaque de nous mógł mieć życie wieczne. puisse avoir la vie éternelle. I wiecie, dlaczego wiara jest też ważna? Et pourquoi la foi est aussi important? Do tego otwórzmy list do Rzymian, 5 rozdział. Nous allons ouvrir la lettre aux Romains, chapitre 5. Tu się uśmiecham do Tereski i Ryszarda, Et ici, je fais un sourire à Teresa et Richard żeby wam powiedzieć, że grupy domowe są naprawdę ważne pour vous dire que les cellules de maison sont très importantes i że wiara jest podstawą całego naszego życia. et que la foi est la base de notre vie. I czytamy od 3 wersetu. Et nous lisons à partir du verset 3. Lecz nie tylko tym, ale chlubimy też. Nie możemy zmienić przeszłości. On ne peut pas changer le passé. Moglibyśmy, ale się nie da. On voudrait, mais c'est pas possible. Ale możemy podjąć decyzję teraz, dzisiaj, Mais on peut prendre une décision aujourd'hui aby mieć wpływ na naszą przyszłość. pour pouvoir influencer notre futur. To jest jedyna rzecz, jaką możemy zrobić. C'est la seule chose qu'on peut faire. I wiem, że 7 lat temu, Et je sais qu'il y a 7 ans, podejmując pewną decyzję, en prenant une décision, wpłynąłem na przyszłość. j'ai influencé le futur. I wiem, że ta decyzja Et je sais que cette décision była najlepsza, jaka mogła być. était la meilleure. Na oborze spotkałem pewną panią, Au campus, j'avais rencontré une dame która jeśli Bóg da łaskę, przyjdzie do nas. que si le Seigneur donne sa grâce, elle viendra chez nous. Była ona 3 metry od bomby, która wybuchła w Zaventem. Elle a été à 3 mètres de la bombe qui a explosé à Zaventem. Przeżyła to. Elle a survécu. I opowiada o tym, Elle en parle. jak decyzja, która podjęła 40 lat wcześniej, Comment la décision qu'elle a prise il y a 40 ans uratowała ją w tym dniu. lui a sauvé la vie ces jours-là. Nigdy nie wiesz, gdzie będziesz, Tu ne sais jamais où tu seras, ale wierząc w Chrystusa, mais en croyant à Jésus-Christ, wiemy, dokąd dążymy. nous savons où nous allons. Wstańmy, pomódlmy się. Levez-vous, nous allons prier. Ojcze, chcę Ci podziękować za to, że ponad 2000 lat temu podjęłeś pewną decyzję. Père, je veux te remercier qu'il y a 2000 ans, tu as pris une décision, Że puściłeś swojego Syna na świat, que tu as donné ton Fils au monde po to, abyśmy my mogli mieć życie wieczne. pour que nous puissions avoir la vie éternelle, Po to, aby nas uwolnić od ciężarów przeszłości. pour nous libérer de notre passé, Abyśmy poczuli, czym jest prawdziwa radość, pour que nous puissions sentir la vraie joie, czym jest miłość l'amour i pokój. et la paix. Dziękuję za to, że podjęłeś tę decyzję. Je te remercie pour ta décision. To, co obiecałeś przez proroków, Tout ce que tu as promis par tes prophètes, tak i wykonałeś. tu l'as fait. Naucz nas, Panie, aby nasza wiara Apprends-nous, Seigneur, pour que notre foi i nasze czyny et nos faits były razem związane. soient liés ensemble. Tak jak Ty, kiedy obiecujesz to, dajesz to. Comme toi, quand tu promets, tu le donnes. Tak i proszę Cię, aby nasze uczynki były zgodne z naszą wiarą. Ainsi, je te demande que nos faits soient d'accord avec notre foi. Pozwól nam zbadać nasze własne serca, Permets-nous de vérifier nos propres cœurs aby sprawdzić, czy nasza wiara jest budowana na dobrym fundamencie, pour voir si notre foi est construite sur de bonnes bases, z czystego serca. d'un corps pur. A jeśli nie, Et sinon, to objaw nam to alors montre-nous i zmień to w nas. et change ça en nous. A następnie, aby nasze życie Et ensuite, pour que notre vie było świadectwem dla nas samych. soit un témoignage pour nous, Abyśmy nie musieli żyć między rozdwojeniem między światem a Tobą, pour que nous ne devons pas vivre dans le désaccord entre le monde et toi, ale aby nasze życie potwierdzało naszą wiarę. mais pour que notre vie confirme notre foi. I pozwól nam, abyśmy byli wytrwali w naszej wierze, Permets-nous aussi d'être persévérants dans notre foi, będąc świadectwem dla siebie en étant un témoignage pour i nous-mêmes dla innych. et pour les autres, Abyśmy przez naszą wiarę wykonywali nasze powołanie. pour que, à travers de notre foi, nous accomplissons notre appel. Nie siedząc w kościele, Pas en restant assis à ale l'église, będąc kościołem na zewnątrz. mais en étant l'église à l'extérieur, Abyśmy głosili tym, pour que nous puissions prêcher co potrzebują uwolnienia. à ceux qui ont besoin de la liberté, Ci, którzy nie są słuchani przez innych, ceux qui ne sont pas écoutés par les autres, którzy w domu mają trudno, qui ont dur à la maison, którzy w kościele mają trudno. qui ont dur à l'église, Abyśmy byli tymi uszami,
pour que nous soyons ces oreilles które słyszą qui entendent i oczami, et les yeux które widzą. qui voient. Wzmocnij naszą wiarę, Fortifie notre foi aby w czasie dogodnym i niedogodnym pour quand le temps est bon ou mauvais, zawsze świadczyć o Tobie. toujours témoigner de toi. O to Cię proszę w imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa. C'est pour ça que je te demande au nom de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Amen.